Deba parlomban ni bonang i. Ajar, tutu, taparuhut ni angka ulaon ni adat. Asa marsapo, asa marparangina denggan. Gabe sibuat-buat ma antong di keluarga Hutabarat, silas ni roha nang hami hulahula marhula-hula. Hata ni sibuat-buat ma dohononku, amang boru. Asa pajumpang ma togu-togu ni lombu, andor hatiti togu-togu ni lombu. Nang saur-matua ma, amangboru, amangboru. Pairing-iring pahompu sian borunta i, dohot hita nami, sahat ma antong tu na marnini, sahat tu na marnini. Tarsongon tu boru i dohonon nami, asa tinampul bolon ni sanga antong mangihut hona bolon ni singkoru. Tibu ma nasida manami nai, jala tibu ma mangarombaru. Asa martibu antong di tonga ni hita. Manang tu dia pe hela dohot boru i mangalangka, sai dapot ma angka parsaulian dohot angka pansamotan. I pe asa tanda sian hasuhuton pasahatonmu do ampara aha ma na sian roha ni amangborunta, ibotonta, eh. Mauliate ma di Tuhanta. Di ari sadari on, tajaga basa-basa Tuhan i. Boi tama las ni roha di ulaonta di tingki on, di na mulai tu molo do pasahat na saut tu na songon i do saroha do boru ni parumaen i. Raja-raja boru ni parumaen i. Asa tung na ulina, jala tung dengganna marpangalao. Asa dapotan las ni roha parumaen i dohot songon i pardalanan ni angka ulaon ni helaku Sigabar. Anggiat ma di hamu laengku dohot ibotongku, martugasan nama umur ni laengku dohot ibotongku. Debata ma sai mamasu-masu hamu lae dohot ibotongku. Molo umpasa nangkiningan, na pinasahat bapa nami, i ma tong umpasa sian hami. Jadi amangboru, pasahat hami ma ulos-ulos nami. Gabe tutu. Asa marsamotan na uli ma pasahat panggabean di pomparanmu. Asa eme tu biar-biar ma antong na nijogo tu pardirian. Sai dapot ma angka pahompu na pistar do, dohot angka pahompu boru na gabe boi do. Toru.